Yaka, azul tikkelt nniḍen, azul, ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi beddemma, ad d-nefk kan la synthèse, ihi akka tessuli temlilit terbaɛt la JSK akked le Stade Malien, terbeḥ la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Suyad di dqiqa tis 4, deg yimir yeqqim le résultat akkenni. C'est suffisant i la JSK, imi akken teẓram, nettat tewwi-d iswi dihina di Lmali, anda d-texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, imi xas texṣer-d akkenni, donc tesɛa une avance parce que le but i d-tewwi à l'extérieur, il compte double ma yella tuqmeḍ, imi ara xdem ad sduklen les buts, voilà, xas terbeḥ dihina Lmali, dakini la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, le but-nni i d-tewwi di Lmali, il compte double, donc JSK ara yekkalifyin, nniɣ-awen, voilà, donc tarbaɛt n la JSK tekkalifyi à la phase des poules. D yiwen, nniɣ-awen, yiswi i d-yewwi Suyad, am daki, am dihin, voilà, anwi d-yekkan akkit di temlilit akini, yuka-d Benbuṭ, Kerrum, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Ben Cɛira, umbeɛd ikcem-d Lɛurfi di dqiqa tis 30, Ḥemrun, d capitaine, yurar akkit timlilit-ines, Bulaḥya, Ben Sayaḥ, ikcem-d umbeɛd Ṭubbal di dqiqa tis 65. Asleɣmay Denis Lavagne, niqal ihegga-d Ḥadid, Bunwa, Tizi Buɛli, Cixi, Kilonga Longa, bac ad ten-id-yessiki, taggara ur ten-id-yessiki ara. Nernu kan diɣenni ikcem-d Tizi Buɛli deg umkan n Rayaḥ di dqiqa tis 38, tis 88, surfet-iyi. Donc, voilà, ihi terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, tekkalifyi ɣer la phase des poules. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 7 d wezgen, anda ad nuɣal d yiwen srid ilmend tedwilt Dimanche Soir Foot, nekki akk d umeddakel-iw Racid Ḥamutan, ad nawi akk tafaya, ad nawi ɣef wayen nniḍen, ladɣa ayen d-iḍerrun di les compétitions africaines akini, anda CRB tesɛa yiwen uɣbel anda ara turar nettat d Sundowns. Ad nawi diɣenni ɣef Sṭif, ad nawi ɣef Lmuludya, amek akkit timliliyin akini, ad nawi fell-asent ɣef 7 d wezgen d asawen ass-akini srid, anda tzemrem ad d-tekkim s ttawil n Viber 07 72 13 88 88. Qqimet-d yid-neɣ ihi ɣef 7 u nneṣ d wezgen d asawen, nekki akked Racid Ḥamutan. Dimanche Soir Foot ad yili au rendez-vous, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Sya ar imir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.